Tuni chilai a kin um ding le houlim ding a phat hung kipe hi. Ka hetna hi nithum nili lang a che ta ahin la. Hilai in va houlim ding dan hi ka gel a, hila tuchan hi gel doh thei nai. Hijeh chun le houlim dan hahsa ka sei na. A kihoulim ding a kisei a le chun, i pohnatna thumna kisei ding, i pohnatna thumna kisei a le chun, koi ham khat lang chu bol jing kei ding ahi. Midang khat in kisei kit kit le chun, gam khat kibol doh kit ding. Kichung kit le kibol doh kit ding pen, ka tha a sei kit le. Ahinla, tulai, ka gel a ahile, volunteer hi, hung kitha kin ko kit na chi ding ahile. Volunteer kiti hi duty ko ding sese ti poi, nam sunga hi, ase apa thil jouse semtoh dinga, hung kiform ahi ti kan gel doh kit na ahile, hangsan tah a, tu sei ding ahi, hung kitha kin doh kit ahi jeh in, kei jong, koi kahi jong, aning a kha jong chu ka sei nom pon, asei, i he nom ma le, ajo le, kihoulim mai tin i he to tin na. Ajeh chu camera ka kap a, social a ka tah doh ahi jeh in, ka ning ka kap ka sei nom pon na. Ajo le, eiho sunga viral pa le thil chu ahi, melmate ho a dinga, thil hi aboi thei nom ka le ti pen a chu, introduction ka bol ahi na. Ahinla ka bol ti pen vang chu hilai, in ka le post hilai kinga na min lo ka sei lou le. Kinga dinga ko, commander ka hi ti chu ka sei lou nom hin tin na. Tuni hilai ka hung ahile, kei hi atil masanga pat a chu la lunglut mi kahin, artist teni ka ga mu ahile, ka tha hung nom chom in. Tua hi masang uva, oi pu Lungneo ama jong hi lasa, la sim la ding a ka ngaisang khat ahi. Kei hilai volunteer ka hung kipe lona jong hi, la in challenge nasatah in bol ahi. La in challenge i bolna chu lai oi pu Lungneo in asim na. Meichang khat leng pakhat. Hiche a khu hung kitilkhou pan ahitai. Chukit le abana ahin sim kit. Ka dam da ta pung e tina. Hiche jong ahi kit le, jong pan chong request ka bol na, oi pu Lungneo ahi thei le, che ka kisa di te, request ka bol ahi na. Ahi thei lou chu la te, ahi thei le nga le chu request ka bol na sa ahi o. Chukit le, abana khat tu koi sim ham vang ka hepoi, thisan, thisan in na ko ve ti ko na, hiche lai a ko he. Kei hilai volunteer ka hung pan chungchang tu hi kan neo he na kidoh le, chan ama he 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 na. Ichan geiya obstacle, family a hin, school langa hin, keima ka career a hin, ichan geiya ka khosung veng sunga hin obstacle dang kan pang dal kaiya, tua hi volunteer hung pen, tua hi, kan ko te ama ka da ma i support lo he. Tong chu ka sei lou nom kit ahi na. Ahile tu, eiho, i kal lou nau hi kum khat a ting tai. Koi abang khat loi in anniversary ti um chu. Thingse la sei anniversary chu hi na chu, anniversary ti le kum khat kit na hi chu. Ahivanga tuni eiho hi kum khat kit na kipapi na i nei um poi. Kum khat kit na, lunghempi na, ahile ipi ham awakening day ti chu. Kithodoh pa, khang utin, tho utin, kipan tau te ti na hi tuni hi. Na mipi te ka sei lou nom chu. Imun a konin pang utin, ahilou a nungmo se lai umna konin kitho utin, kipat utin, hoilai ham ilungtup u chu, Zalen gam chu, jon utin, kalsong utin, hahsat genthei ni tabang jongle, kitopi utin, malam jon un che taute, tina hi tuni ko na. Ahethem lou um a le, ipi ham, khat le khat kihethem to utin, anniversary, tia, ipi ham, isei a jongle, adihna chang lou um ding ahi na, kum khat kit na hi na hi la, hiche lang pa chu kai lou uvin, tina ka ga nei lom kit in. Ahile i gal chena hi kum khat ating tai. Tohdoh thamdoh ipi inei uvem. Ga kidong leu hen. Chapang ho school kai lai tabang hile, lamka lam ho hin progress report eikipe leu, mark hi pass mark ahi dem. Mun tina, gal i dou uvin, Moreh, Saikul, Kangpokpi, Kangchup, Phaileng mol ahin, chutah le, hiche lai eiho, ga sei dinga, mi het pai dinga chu, Kangvai area hung hi jing in a. Langthang area hijongle, Kangvai lang in hung pha jing in. Hiche pa hi comparison ga bol le hen. Apan lou chu eiho area hi pa, tua thip chanai um pau hi volunteer ho. Apo a kipu le, nilhah hoilang khat thu hung kina le. Thi ma pen la ka dou ma pen chu. Khosunga um pa setna volunteer ho min na bol dam. Ga kap dinga asun ajan a duty kipu uva lo, duty pu lou hon. Hita din ho chu hi tuni vang clarify ka bol lou hi. Thingse la. Ga kikap lou ni a chu asun ajan duty ka pu uva, ga kap kal kinga uva. Ahile khosunga um hon. Khat vei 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 ham khat. Ngan kineo kha, ngan kidon kha, ham khat phat le kon volunteer ho hita din bol ji pa ho. Lel dan ko. Tu chu sunga teni hung kibolna jong chu video imu diu hin jan khovah keiya kakap ahi, insert sei. Akhut kakituh jou lou. Ahivanga nam sepai, sepai khat dinga galjona chu discipline chu. Discipline tuchan geiya ka maintain u chu. Galjona dinga. Hilanga kona order hung tina kap kita kakap diu chu. Hi thingsiana, mipi te ang chu kasei. Ipi jeh a order hung thei lou ham tile eiho hi asunga ikisem toh nai pouve, ikitoh nai pouve, igari u engine chu akifit toh nai pouve tile chu che. Ihung kifit toh tengle ilhai toh toh diu chu. Ahinla ilhai masang uva, hilanga afit ding hon, mechanic chun afit pa anga uva ikichai uva lama kahe poi na. Tua vang ilhai nai pouve. Ilungtup u chu ipi ham, Zeliangrong gam separate administration le, separate administration chu iti del ding ham. Tuchan mipi ho jong ilamvai nalai ve. Hiche hi, ajo a kasei a le, ipohna in sei tengle, hoilang khat apo le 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 kati thong ta le ta. Separate administration kidel a, ahile, isei a le, amopo chu lamkai le le jo. Idel u chu hoilang ingat ham, hoilang ijun diu ham, hoilang iphah tah ham, iti idel diu ham. Ipi dinga tuchan a mipi ho kilamvai nalai ham. Idel diu ahile, hitia idel diu ahi chi hi, hitia idel diu, nang hita napan diu, kei hita ipan diu, iboncha hita ipan diu, nang ho hita napan diu, ikilhon diu, ilang hung hahsat, nang ho hita napan diu, kivaihomna tuchan geiya hi, volunteer ho kamu nailou. Thingse rin sei ke. Hiche hi, ahahpen chu. Iji icha kidalha a, in lum lou lum kidalha a, na tong inge kiti chu. Kitong nailou chu. Natong dingin ibon ngen la natoh pon tah le khat in nakham hung kei le. Ichan geiya napoh nati ham. Hiche hi kasei nom. Eiho vang ikisem toh nai pouve. I engine u akifit toh nai pouve. Hiche hi ahina thei chan in amopo thei ho kisem toh utin, natoh hi pan utin. Akhuti lou ahile, gari khat ajun na ding kicheh lou khat toh thao um lai sea khai ding chu la. Athao kichai phat le, mun khat na kinga ding hilou bou. Tua eiho hi tiu chu, mipi public sum le pai anei ni tua ikisap u chu me. Ahivanga ijun na hilai lhung tale ti sei ti inei nailou ti va. Gari thao abei bou a chu mipi sum le pai neh ding cha ding inei lou ding le. Lampang khat na sap toh adalha um ding lou ham. Ilhun na diu chu iti ilhun diu tam chu ti le chun. Hiche thao um sunga chu, ilhun na diu mun chu kicheh a jang keiya ijot diu, ilhun jou lou diu ahile, hiche lai lhun na dingin gari thao avah le. Anei jou, atohdoh thei toh, ti hilai kah chu ding thao hol bel ti uva ahile, ilhun na diu chu lhun na dinga, tuchan geiya hi, mipi akiphal lou koima kium lou chu. Atohdoh nom lou kium lou chu. Ahivanga kasei ho hi. Het leu ahile chidang chu kasei dang kate. Volunteer ho kipedoh na hi, ipi a kipedoh ham. Athi ding mai mai a kipedoh lou ahi. Thingam a kipedoh ahin, thingam a kipedoh ti chu, melma kap ding seh seh chu thingam a kipedoh ahi uva le, volunteer ho tuni nikho. Katina nom chu. Melma kap ding seh seh thingam a kipedoh uva le, imacha na kasam. Hilai a chu, lhasam le kati le chu, ipi ham ti le, thingam a kipedoh ngal uva le, inam sung uva jong hi, thutah, thudih thingam a in chepi thei ding leu. Imacha nau chu, bus, kibol ding. Tua ipi ham ti le, inam sung uva hi, hangsan tah thusei ngam lhom ta. Hangsan tah thusei ngam lhom phat na hi, inam sung hi, thutah, thudih vaihom thei lou, asei them pa, asei nau pa, vaihom. Tuchan a igal doh jong hi. Ipi ti ham tia iga sei a le office, hoilang khat iga che a le, ahi ta isei uva hi donbut ding kihe ji talou chu. Hijeh chun sei them uva lou, sei nal uva lou. Ahivanga chu la ihung doh teng le, ihung thei mong mong lou. Kei vang, thutah thudih sei jeh a thina toh ding la masapen hi nge kati le. Tunia kasei. Thutah thudih sei jeh a gotna chang ding hilou le, amasapen hi kati kati. Ipi a kakipedoh ngal a le kahinkho hi kalampi a hi chu. Kei a hi talou chu. Thutah thudih chepi dinga kipedoh kahi kei vang. Thilsel a kasei hi na. Tohdoh, thangdoh neilou a hitia, ihung thi ngei ngei uva ahile, melmate tha sanga eiho hung kibol ding pa hi. Kei vang, kale ngam poi. Tuni mipi ho. Akoi hilai sunga um seh seh kati poi. Koi hijing jongle, nam mipi jouse kigel uvin ne. Lungtup imolso uva, Zalengam hung lhun a ikipah, ithanop diu dan kho ngaito mong mong tao. Ichan gei kipah uva ithanop diu ham. Ahinla, gol in le uva, notkhah ma hung uva, lungtup kisan molso mala. Ilhunna diu lhung jou louva, ihung ni ngei ngei le ichan gei a inam sung u boi ding ham. Mu, gel le sung na mu diu chu. Ahile ilhunna diu, kimu chen ta, kihe chen ta. Ahile ipi ati le, kipana pa sanga chu, kitha kimatna ding, thisan ngaisang louna ding pa joh hi. Ipi ham, sa ibol bol jing u ham. Hiche hi kei kapohna. Nam sung vang hi thengsel in mipi hon lunggel uvin. Koi koi hijing jongle, thutah thudih hangsan tah in chepiu tin, thutah jeh a molneh tamtah te kati chu. Kitilkhou te. Kithodoh nikho hi tuni hi. Thutah seiya molneh chu, hilai jeh a molneh seiya molneh ti la kakipapi ding chu. Molneh jong jing nilhah, thai nilhah kahepoi. Tuni kathusei social media a kapost ding nalai chu. Challenge kabol chu. Nampi sunga thudih louva vaihom ho challenge kabol chu. Hangsan tah a kasei ding, el kale a kisomna ding hijongle, thutah thipi a, thutah thipi a tam ahile, tunin kei thutah kachepi jeng ti leng. Ijat thutah chepi ding kakisep doh pe dem, le ka ba. Eihet kha jouse, eitahsan jouse, kei nungjui dinga kigong ding. Tuni nikho a hi, sum ngailu a thi, thil phalou a thi tam jeh uva hi, anungjui kisep hi chu. Masang lai pu ipa ten, galhang a thi le galhang a kisep me chu. Tua hi ho galhang a thi, thil pha asam u chu. Sum le pai jeh a, thil phalou a, lungthim set jeh a, lit le lel ding, power kichu jeh a, kithat toi tam jeh uva hi chi pung pung jing chu. Nam ngailut jeh a, hangsan jeh a, thi a, number one hi nge ti i um nailou jeh uva chu, anungjui ding i um lou chu me. Jeh a tuni vang kei vang kapat chu che. Athi ding um a le, kei toh ithi pha le kati chu kei vang. One man army hijongle, thutah thudih chepi dinga hi, ipi doh kahi jong chu kasei nom. Tunia hiche galvon kavon hi, adei jeh a von hisah le tao chu. Tunia thal kachoi hi, adei jeh a choi hisah le tao chu. Ipi jeh a kachoi ham? Eiho, gospel ko jin la, ja khat su kei diu. Angailutnan kacham louvin eisol e ti ko. Nang ngailutnan cham louva che eivon sah chu. Nang ngailutnan kacham louva che eivon sah chu. Kavon nom a kivon hilou, ahilou le, akilompi ham niti tao le, niti tao. Kakipehdohna pa, kachepi pa, clear goal, goal dihtah kanei jeh a tuni hangsan tah thu kisei. Hangsan tah thusei ngam lou itam nalai u. Thusei thim a itam nalai u, nam sung uva. Tuchan a, interview ho kave jeh a nam sung uva, thusei miching mithem itiu. Ga sei ding a Doctor Lamtinthang ahin, Oipu Hejang Misao ahin, chule Oipu Mangboi na. Kholai thusei kavetna hile, kangai jin. Ching jong a ching uvin, thusei jong a thim uvin, hinla ahangsan vang a kakisah e. Oipu Hejang Misao jong tuchan achihna, athusei thimna kapahchai. Ima ma jong ko, ngaima da kalen tin, hangsan na pahchai kasai. Doctor Lamtinthang ko hangsan in. Tale, ama hi ipi ham tile, mipi a support kasang kasah, tai ma ko. Ipi ham tile, inam sung uva thutah seisei, ipi ham, aki target lei lei, ipi ham. Ama jong ko jo le kha support va le, le ma khan te tile, anung kai ti. Kisep kit ta le. Ipi ham tile, ama future ding le na pa ko mipi support ti kasang ta le. Ipi ham tile, athusei pa, a vision pa khu, tosotna a, i support lou hilouvin, a future ding pa lou kin ati le, ajo le, pang khat kikhan ti ti pa, kichatna jo a khu, a break dan in um in na, a support, ki support nom hi chu, ha so na ki support nom hi chu be, ahivang ajo le ki support khat le, gam khat hung suh phan te ti kichatna pa, kichat lou tu. Hangsan tah a chepi, tunia khangthah te, adeh a khangthah te, thi vang kichat lou ding ve. Tunia front line a kigol uva, hilang a mipi ho, dam le dihna umnau ipi jeh ham. Thi kichat uva frontline a ipan jeh uva langa ni se. Thi kichat uva le, laiya hung thei lou diu ahi. Gal u kichat gal u toh ahi. Tuni nikho hi, insunga minu mipa, meithai chaga, nangho jouse taona jal a frontline a khudam le dihna um kahiuvin. Keiho panlahna jal a, nangho jong lungmong a, ilum a, lum a, aneh nahiuve ti kaphongdoh nom e. Hiche chun ipi sei ham tile, gal le tol kidou hi, mi khat seh seh dou ding ahipoi. Eima mimal cheh contribution angai e ti kaphongdoh. Volunteer seh seh ding ahi uva le, mi khat le khat kichai ding hung. Nute seh seh jong taona kingansei a le, frontline a pang um kit lou le, taona seh seh pang kit lou ding ahi. Taona seh seh natoh lou ding ahi. Natoh ding kitoh in lang, aban chu Pathen khut a koi in. Louma thou lou hela ka Pathen, kamuchi phatthei boh in, kaphailei phatthei boh in, kalouma phatthei boh in, louma nathou lou hela chu muchi hung keh lou. Tu in lang, tho in lang, Pathen koma tao tan, Pathen gol le dai napi ti cha chu hung keh lou chu. Na itoh diu, itoh thei lou nau, chihna thohbu chu Pathen koma ithum diu chu. Hansanna chu Pathen koma ithum diu chu. Tuni chan geiya ibola ima toh ham tile, inam sung u hi, hansanna na itoh lou jeh uva hi, hahsa u. Tuni nikho a, tuni chan geiya, thina toh ho hi. Hilai lah jong na insung mi jong maithei u, jong i jong lou maithei u. Gah gel leu hen. Tunia, ipi ham, hetman lou kah date 4 nia thi ho chu, amaho thina chu, kanop thah ahipon na, thil chu min gah het khat kati le. Gal mun a hangsan tah a, gal kap mun a thi ho hi tuni ken ka focus lou. Amaho thina hi tuni ijou het diu ham. Chi kigel lou te. Amaho hangsan tah a thingam a apan nau hi ipi ham tile, tunin kei thi jong leng, nikhat tin le, kanam pumpin, einungsun pon tin, einot thah pon tin, ken katoh ba hichan katoh le, kanam pumpin kanung hin jui in tin nikhat le, Zalen gam hung soh in tin, katu kachan hung mong in hilai gamsunga cheng in tin ti. Atahsan kit uva thingam a pang u hi. Ahile tuni nikho a eiho in, hichu chu hepha louva, chamna isei uva, lungtup pa separate administration thum nai louva, chamna isei uva le tunia thina chang ho chu ijou het lou ham. Amahon thingam a apan lah nau chu hepha louva, chamna isei uva le, thi chan geiya pang ho pa chu itho jou diu hinam. Kei vang, amaho nungsuna frontline dalhah sangin amaho thi pha ding kanom lou. Ti kasei. Kigel lou te. Athi ho, ahinkho pedoh a athi ho chun, kabol thei pen kanam pumpi a kahinkho tu ahitai. Tuni nikho nang ipi nabol thei ham? Sum le pai toh thei toh uvin lang, taona pang thei pang uvin lang, neh le chah, an che lou in neh pang thei pang tao, ikitho diu chu me. Tuni nikho a, panna thei chan a pang lou a, ipi ham, mi khut na gol hi man ding itam chu. Langkhat na gasei kit leng hen. Jan hi la social media hung viral khat. Min sum adon le toh nom lou, ahivanga lamkai ho sum ni a nom mo jing ti jong mi um chu. Ahile, galkap a dinga jong pun lou, volunteer ho galkap dinga sol sol jing ti jong um chu. Hichu chu ni kam ti le, galkap ma la pun lou lou. Ahile galkap ding dei mama. Sum la toh doh nom lou, hilanga sum ding chet kinga gel gel ding. Hichu kam ti le mi khut na gol ding man bou. Ama kipedoh lou a mi. Tunia hiche gal ijo diu hi, nang le kei panlahna jal a gal ijo diu hi. Amaho panna jal a gal ijo diu hi. Ti thei sese chu hale le kinem tao. Kei panna jal a, nang panna jal a, eini panna jal a, eiho panna jal a, iti thei lou uva le. Amaho panna jal a ti sese chu. Kigel tao, kithah gel tao. Hiche laiya, na thuchang man pau chu, na khel thei lou lai se uva, Zalen gam imu diu va, hahsa nalai chu. Tuni chan geiya Zalen gam hin mu, ahin, agal ahin sat dan, ahin sat dan u. Athusim u khu, hin ve tao, nomtah a koi gal jou um am. Ikinaipi pen u, sopi Mizo te khu ve tao. Pasal bei hel chu. Gal ahin jo uva khu, totna kou a lai houin sung hi ho le gasei mai le, gal achai uva khu numei hon pasal akihou thou ve ti chu la. Hiche chan geiya chu in gal ana do chu la. Tuni nikho a eiho hi ipi ham? Kipedoh i lhahsam nalai u. Kipedoh i lhahsam jong hi thil chom tan tin. Ipi ham, awareness, lamkai amo ko thei ho jong ipi ham, awareness jong hi lhahsam jeh chu chu. Nam ngailutna nei thei lou, nationalism lunggel nei thei lou ho chu ipi ti neisah ding ham, ipi ti tilkhou ding ham. Hiche pa jong hi vah nalai u. Kitilkhouna hi lhahsam chu. Nam sung dinmun, ahile, gal in douna kum khat hita. Hiti mai mai a hi, gal, tua gal i do bou uva hin gal kido le, kijou inte ti tahsan um kha uva. Tua i gal do bou uva hin gal kijou inte ti vang keima tahsan na 0% jong kanei lou pi. Thei mong mong lou. I gal do dan u kikhel diu, tale, i che dan u system u kikhel diu. Center government toh kibuild ding. Zeliangrong lungtup khat neiya gal do kiti chu gal sah seh sah hi lungtup na thum lou chu. Government koma action sanga thu len jo chu. Athu a sei ding koi ham tu chana. Athu aga kilhun in, center ga kilhun in, hitin akipolut in, hitin ihung kidonbut e ti chapa jong kihe nai lou pi a tu chana. Kum khat hita chu, kum khat a dingin, i Zeliangrong separate administration i dan u chila i lhung ta le ti sei thei i nei nai lou pi va. Alhunna ding kiche lou gari chu, athao um lai sia lai ding, athao kichai phat le kinga le kati banga chu, eiho jong hi. Hita hi chi chi le gal i do do ding, mipi jouse lung thaset phat le, i ngah diu chu. Chi ding pa hi, ka lungdong ding e. I sei ding a le, sei sei ding ding a. Ahilou le, i tam khat i gel a, hilanga thutah, ahilou le, thudih ho, seidoh ding kichat le, sei ding khat cha lou. Ipi jeh ham, i sei ding jouse hilanga hi lut lei lei. Tulai chan ding mu le. Hijeh a hi, tutua dinga share, Kuki nam sung kikhelna dinga hi, hangsan tah a thudih i chepi diu, ase, apha, i lhekhat them diu, hangsan tah a i che lou uva le boi. I gamsung u kum khat hita tu chana, Kangpokpi lang hon gal ahin kap uva le, thi deh deh a e chana la la la, khovah hi la, ni ni thum a kap diu. Ana lom lom tah a i kichol diu. Phailen mol hon ahin kap kit diu. Chuti ma hi kit ding. Tun jong eiho chilai a hin kap kit diu hen. Chuti ma hi kit ding. Hoilai chu ham, nam khat i kiti lou la. Nam khat kiti chu lamkai khat nei ding chu. Ahile eiho lamkai ijat um ai. Alen ding len jou lou, alen lou ding len te hi jeh uva hi. Power choi ding hon power nei jou lou. Power choi lou ding hon power i choi lou. Tulai tah nam sung uva alen ding koi ham. Kuki Inpi Manipur ding. Amaho noiya kikhai lha diu, amaho noiya chu defense, home, LPP a tu ta cha chu portfolio dungjuiya, hung kikhai lha diu. Dungjuiya chu gal kidou le, lamkai khat, leader khat, lungtup khat. Kiche cha lai che thei phat le, i lal jong le lal khat um intin, i jo jong le jo khat um intin, lungna chim chim um hi to. Tua pi hi, a sa le ding. Ipi ti mong mong ta hi gal i do dan ti ma. Bang mong mong, hiche hi system pa hi, i tha sim pa, mipi jouse, aja pha jouse in, nam sunga hi reformation angai e ti pa hi, i tha ko do uva, suhhat thei thei, suhhat dialogue, i suhhat uva, akihou cham thei, kihou cham uva, akigop khom thei, kigop khom uva, akikan khom thei, kikan khom uva, lunggel khat, lungtup khat, lamkai khat, min khat. Hiche ma gal i do lai sim ma pai mong mong ponte. Tuni nikho, kum khat tin na te ho he. i gel a hile, doh doh thang doh kinei na dang hile chun, ka nop jong um ding ahi. Athite insung ipi ti thamun diu ham? Athite insung ipi ti thapi diu ham? Genthei hahsatna hin toh ipi ti kithopi diu ham? Hahsa kasa mong mong te va. Ahet mong mong na diu. Akap te thi thi mong na ding ji jong kahe poi. Hijeh hin, akoi akoi, i ham bol seh tin, lunggel khat pa, lunggel sep khan thei pa, mi lunggel ga khoh kau thei pa hilou dingin, lunggel khat chepi thei. Tunia hiche lamkai ho ka ngoh vang ahi, lamkai mo dem a dem ding ahipoi. Tua lamkai dem nom mi kahipoi, lamkai ka tasat nom e. Ahin ka demna hi ipi ham tile, kihou khom u hen lang, tou khom u hen lang, lunggel khat sei khom u hen lang, thil hi na khat hi kitong thei le ti hi, keima dem chi um thei lou jeh a hi khat dei dei le, thil chunga pu di ding hi jong le, ka kisei doh ji hin, tunin vang kei vang seidoh ding, seidoh ding hen lang, tohdoh ding hi jong le kei vang. Hiti a um lai sei le vang hin. Ka lunggel theng tah in sei in, thi ding jong. Khat vei le, hitia ka le doh uva le thi ding kati ji in, pamai ka kisa ji in. Thi kha le mo si kahi kha ding kati ji in. Ahinla lunggel khat kiche khat nei uva le, thi jong le ka nungjui ding a um nai. Ka lungtup kei thi jong le ka hin molso ding. Ka nungjui mi um nai ti le, lungmong sela thi ding jong ko kasa poi. Mihem khat le thi kiba cheh hin. I thi ahile, panna dia mi meisan, tohdoh thangdoh neilou a i thi sanga. Tua India history khu ve tau. Mahatma Gandhi, Jawaharlal Nehru, Subhash Chandra Bose ti ho. India sunga lekhabu a kijih lut ta chu. Leiset khangtou in kum ijat chi jongle, hiche va gal nasat ho ding khu kisumil lou hi ta chu. Tuni nikho in jong tunia gal satna, Zalen gam mu leu hen tunia thi ho hi. Leiset khang kichai tah a, na min sumil a um lou ding, kasei tah. Ahin, hiche va thi ding i kichat a, nikhat na thi thotho ahin, dammo ve seh cha thi cha thil chu, hiche a thi vang chu na min, hilai a lampi lekhabu kijih lut ponte. Na min jong koima het ponte. Ka thi nung jong le ka hin nom chu kei. Ka thi nung jong le ka hin ding a tuni na ka toh ponte. Ahi, hangsan tah a thu kasei. Kichat tah a koi kop le tohdoh kinei poi ta. Toh ding hi jong le, toh kasa pon. Thi ding le toh kasa pon. Ipi jong le toh kasa poi. Challenge kabol e. Koi tabang hi jing jong le, tuni ka kisei ho hi nasei kei le, keima le proof in pe kati. Proof nei pe na, proof nei pe chai ting leu. Na lo lo ni lo. Ka thusei sei kei le ni tia le proof in pe. Ngaidam thum in tia ahile, ka thusei hi nasei kei le ta proof nei pe a le, proof nei pe lou kei le ngaidam ka thum ding ahi. Ngaidam, an kong sim in lang, sim that in lang, loi that in lang, bong that in lang chun, ka hol ding. Seikhel, ka seikhel na point, na mu ko ko uva, challenge nei bol ngap chat uva le, ka seikhel na hi, proof nei pe uva le. Ken jong ka seikhel e ka tia, na sei ka hol. Hijeh hin, tun, ichan gei chu lungna thu isei u hin. Tun ipi ti pan la khom diu ham, ti lunggel ngaina leu ka sei nom. Pan la ding dan jong ka sei tan. Hiche gal dou pa hi, eima mimal cheh contribution angai jin, atao thei tao diu, ato thei to diu, athai thei thai diu, asei thei sei diu, ahi vang, ipi ham, kinungloi pa, kinungloi kati na chu, mi hi thana thei, mi lungthah thana thei, thil ho bang na sei lou diu. Ahi thei sana i kitilkhou diu, i kitosap tou diu. Hangsan tah a thusei pa lou hi i tam diu ka nom in ahi. Kichat tah ma thusei ta pou te. Ahinla, hangsan tah a thusei manin, ngol hangsan pou kit pou te. Tuni, i kho phat na ka sei lou chan chu hin tin. Ka seina sunga hi, ka sei lou si, kei tu na ka sei, ka sei kei kum diam ka tahsan pon. Koi tabang, ka sei kei le keima le challenge ka bol sa in na. Sei kei lou, diam ka tahsan lou, ka sei le phat na, ka sei chan chu ka ni ka.